Tutung in ah, ya Dallas pawlpi ah noteng tawh hun nuam ka ngah uh hampha kisa ung. Pasian hehpihna phat masa ung. Sia Khup Boite, Joy Nuamte mopawi zong nuamsa mahmah ung. Mi zong tamsa ing. Topan zong thupha tawh nguap guah, thupha guah tawitui tawh zong nguap mata ta. Thupha guah bang hong zu ding hi a cih taktak ngah kisa hang ei. Lungdam hang ei. Tuni in ah, tu zingsang a ka gen Galati lian 3 a neu 10 panin 14na pen tuni in ah bel a nuai lam tam gen zaw ing. Tuni in a tung lam gen nuam ing. In ah Galati lian 3 a neu 10 panin ah 14na simkhawm ni in ah, ken kia Zolai suak kei ua ka phone ah no kia Zolai om hia. Sia Thang Tawng, bang hi hai pen. Kam khat a ngai a. Ta pen maw. Tuai le hoih ei. Kai tuai le sim dih ni ei le. Galati a lian 3 a neu 10 panin 10 le I mu ta na. Galati a lian 3 a neu 13, a neu 10 pan 14 dong maw. Sim ni maw. Hih thu tawh kisai-in Lai Siangtho in thukham laibu sungah a kigelh khempeuh a vekpi-in a zui khin tawntung lote in Pasian samsiatna thuak hi cih ahih manin thukham sung, thukham a suangte pen samsiatna a ngah mite ahi uh hi. Tu-in Lai Siangtho in upna hangin Pasian tawh kipawl theihna mite bek nungta ding hi na ci ahih manin thukham hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna a ngah lohna thu teltakin hong kilang hi. Lai Siangtho in thukham deihtak gamtat tawh nungta ding hi na ci ahih manin thukham na thu na kimemat kha lo hi. Lai Siangtho in singluah mah Pasian samsiatna ngah ahi hi a ci ahih manin eite adingin Khazih in samsiatna a thuak manin ah thukham zuihna lahna hang na a hong tankhia ta ahi hi. Khazih in eite a hong tanna pen eite in upna hangin Pasian in a hong ciam Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khazih hangah Gentile mite tungah a kipiak theihna a deihna ahi hi. Amen. Tua hi na tuni a i gen ding pen khatvei ko zong hong pai nading uh zong pai pakpak lo, online pan zong bel thugente na ngai zel uh cin ka lungdam in ah kong pai sunsun in ah Pasian in hong hehpih hen la, i kha mit hong honsak hen la, a thu laigil hong musak leh ut ngiat ing. Amen. Tunte, hiai Pasian thugenna pen no ka mai-a tu lian bel tam la khol kei uh cin. Ahi zongin ah online panin ah na kitangko sawn ahih manin, hi tak pan a i gen pen leitung bup ading zong thupha hi pah hi. Tampi tak mah in zong na ngai dingin na zong um pah ing. In ah, hih Lai Siangtho Galati laikhak sungah sawltak Paul in ah limtakin thukham zuihna thu le upna thu le hehpihna thu na nak gen mahmah hi. I vekpi in zong i theihsa, tua hangah zong a piangthak hi hang. Bang hiam cih leh hehpihna hangah gupna kingah hi bek hi. Ei gamtatna, ei hoihna, ei zuihzawhna, ei kidekzawhna, ei thungetzawhna tawh gupna kingai lo in ah, zui zo mahmah loin Pasian mai-ah kihuai den, nin den, i lungsim, i pau, i gamtat luhek kilawm lo den ahih manin tua khempeuh hong lohsak dingin mawh nei lo Pasian Tapa Jesu eite tang dingin khailupna thuak hi. Bang ding, i zuihzawh loh thaman pen en a thuak ding kim lai, ei tang dingin aman hong thuaksak hi. Tua i zuihzawh loh thaman en a thuak ding kim lai pen, aman itna tawh hong lohsak pen i up zenzen laitak pen hehpihna i sanna hi ziau hi ve. Hong thuaksakpa lungdam lua mahmah, ama hong thuaksakna i up pen nang nuam lua mahmah hi mawk ahi ve. Tua mah bangin lah lamkat pan gen leuleu le, en zui zo het lo ahih manin en thupha i ngah theih nading aman hong thuaksak napi in tua suang, tua suang taktak mel lo khawnga ei zuihzawhna khawng tawh thupha ngah ding khawng i kisaksak pen Pasian khasiatna lian pen hi cih a ciamteh tek ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Aman a tapa go lum zen a, ei mawhmai nading le ei thupha ngah nading lampi hong honsak napi in, en tua pen suang taktak lo in ah, ei huaci zawh manin teh, ei zui zawh manin teh, ei lungsim hoih manin teh, ei kiniamkhiat manin teh, ahih kei leh en tua ciang cih dan khat a i zawhna i suan pen Jesu singlamteh a mawkna na suaksak uh hi. Sawltak Paul in ci ahi ve maw? Tua manin pen hih Galatite pen sawltak Paul om nawn loh laitaka, a paikhiat laitaka sia hoih lo pawlkhat na lut in ah, tua sia hoih lote in ah, hi lo hi, Jesu upna ziau tawh vantung gam kingah zo ding hi zenzen lo hi. Thukham zong i zuih zak kei leh, i vun khawng i at kei leh, Mosi thukham maw, tua dan tua dan teng i zuih kei leh na ci na hilh takte amau zong ahi ding mah na sa in na um kha uh in, upna lam pana na pial kha uh ahih cianga, sawltak Paul in a laikhak pen na up kei in na tunte na sim ngiat leu cin, a lian 1, Galati a lian 1 pan na sim leu cin, khauh mahmah hi ve Paul uh lai-at pen tua tengah. No Galilee, sorry, no Galati mihaite aw, kuan hong bum zawzen hiam? Ci zawzen ahi ve. Tua zah kammal khauh mahmah na zang ahi ve. No Galati mihaite aw, kuan hong bum hiam? Hih tomno kal sungah hehpihna pan pial in ah, no i thukham zuihzawhna khawng na suan kik sawm ta zen uh. Kuan hong bum hiam? Thu khat hong dong ning. Na thukham na zuihzawh mana Kha Siangtho a ngah na hi uh hiam? Ahih kei leh Jesu Khazih na upna hang uh a ngah hi zaw na hiam? Tua teltakin hong gen un ci zen ahi ve. Heh mahmah hi ve sawltak Paul uh. Tua manin ah, a nasempa Paul uh nangawn hi leh, eite suahtakna dia singlamteh tunga a khawnkonga hehpihna ngah, mawhmaina ngah, Pasian maipha ngah dia a sih lawh donga a sempa, a thuakpa, a sisan bupa, lingluku a kupa, bang hiam ta na khasia tam? Ama i hong sepsakna suang bek, suan cihtaka suang lo a, ka tua ci hanga gupna ngah hing, ka tua ci hanga thupha ngah hing, cih dan khata i lungsim sung khawngah i om pen Jesu singlamteh a mawkna a suaksakte kisuak thei hi. Hih thu pen limtakin a ngaihsun dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua manin a lian 3 a neu 10 ah bang ci a hia? Thukham gamtatna tawh dik kisakna a ngah sawmte in samsiatna a ngah hi, ci ngiat hi. A kuamah peuh i pianthak tek in ah, cil in ah, kei gamtatna hoih tawh vantung gam ngah ning a ci bel kuamah om peuhmah khang. Jesu hehpihna singlamteh tungah sihna hang cina. Tua tawh Topa Jesu itna hang a lungdam a piangthak kei tek bel hi sa hang. Ahi hang tua khit teh den a Galati pawlpite kiangah thuhilhsia man lo teng lutin zuih nading lamah a lehkaih mah bangin ah i pianthak khit teh Pasian itna kiphawk ahi ve. Ahi na leh kilungdam ahi ve. Ahi na leh tua teh Topa dia kisem nuam ahi ve. Kihoih nuntak nuam mah man mah. A hoih thei pen pen a ding a Topa dia kisem nuam. Tua pen hoih mah. Tua pen tungtawn a en hanciam sawm in deihtaka i tak teh Jesu a ngah i mawhna mai cih zong phawk nawn lo in ah sepzawh sawm kik hi ve thei lo kha la. Tua pen ute naute ang gen mah ming dawimangpa'n pilvang taka ang khem lai lam a phawk ding Topa thupha ang pia teh. Amen. Dawimangpa'n theih loh kala hong bumna hi ve. Hih ci ngaih pan leng gamtatna hoih ding a gen cih khawng ahi ngaingai leng hoih lo om lo ve. Paih ding om lo ve. I zuih zawh loh man ve khin ve zaw. Hi mah ve, hi mah ve i cih ve. A tua hi ve, hi mah ve i cih cih kawmkal pana theih loh kala thukham zuihna suak kiom in singlamteh thu pen kibulphuh nawn lo. Singlamteh a ngaih lungdam ngaungauna penpen in i zuih zawh loh khawngte ei le kisuang thapai, kimawhsak thapai. Tun gentehna in bang lo khat deih lo khat piang bat le zong bang kicing bang hoih a ka tua ci hang ai tam. Ai na leh, ai na leh a kicing a thu ka nget zawh loh hang ai tam. Ai kei leh ka gamtatna siat hang ai tam. Ai kei leh mi ka gensiat khakna hang ai tam. Ci teh tua dan teh kei bel hoih bel ci tuan hoih mi gensiat ci kong hoih tuan kei ai a tuang tuang ci ei hoih lohna hang a thuak dan a kituat in kisuanna hang piangsak ai ve. Tua kisuanna i neih masiah bang ci zaw ia? Aw kei mi mawh kim lai Jesu sisan hanga mawh mai hi ve nge cih tawh kilungdam ai ve maw? Tua i lungdamna pen hong bei mawk in ah bang ci ta? Ka tua cianga ka innkuan sungah kamsiatna hong tung ai tam, zawnna hong tung ai tam, dam pai lo, dau pai lohna hong tung ai tam ci-in ah ei hih zawh lohna tungtawna kisuanna hong tung ai ve. Ute naute na ngai ta uh limtakin singlamteh tungah Pasian Tapa Jesu hong sihna pen ei hih zawh loh man ahih man mahin thupha i ngah nading amah ei tang dia a mawh lo pan a thuak ahi ve. Tua pen Pasian in, Pa Pasian a muh teh tua Jesu i thuakna pen Pasian lungkim ta ahi ve. A Tapa hong sepsakna pen bangci? Amen. Pasian pia khin ahi ve. Amen. Tua a Tapa Jesu hong thuaksakna pen na up teh, na up phetin nang pen Pasian munah mi mawh mai hi ziau. Tua den ai cih ei le ei phuahtawm ka tua ci ding, ni khat tua zah vei thu ka nget mateng, ni khat nai tua zah ka nget mateng, Lai Siangtho tua zah ka sim cih teh, ka sim mateng cih teh kong tua pen hoih lo hi kei, hoih napi in i phuahtawm in ah ei le ei hih ci zo leng Pasian hong pakta deuh in teh cin theih lo kal ah i gamtatna i suanna hong suak kik ahi ve. I telna a tel mahmah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Theih lo kal ah ei le ei i kiguat tawm hakkol a cihte tua hi ve. Ei le ei hakkol kiguan. Jesu in i hakkol hong kuaihtansak khin napi in ei le ei ka tua cih leh Pasian maipha ngah deuh ning, ka tua cih leh Pasian thupha ngah deuh ning cih dan a ei le ei hanciam suak in hih zawh loh ciang ei le ei kisuang kisungsia in Jesu sisan hanga i mawhna bang mai khin kikeu i cih pen tua i lungdamna pen koi lam mansuah mawk hiam thei nawn lo. Gupna hanga i ngah lungdamna pen mansuah ta. Bel hehpihna sung om nawn lo in ei hih zawh le hih zawh lo tung kinga kik ta hi hang. Tua a gengen ahi ve Paul in. Halleluiah. Tuni-in biakinn a tamzaw ah na ngaingai le uh cin. A gensiatna zaw tua a hiang a tamzaw ah tua dan mah hanciam ding bekbek kihan in Jesu hanga mi suaktate i hih lam pen kigen pha nawn lo zaw hi ve. Tua hanga biakinnte pen damdama keu tektek hi zaw hi ve. Jesu hangin mi suakta, mi mawhmai, Pasian maipha ngah, hehpihna sang, midik a tang i lam tel leng i lungdam in. Tua inah hanciam hi lo inah lawpna hong pian, tua lawpna tungtawn a kisem nuam inah. Tua pen thukham dan hi lo in, i lawpna tawh sumpi kipia, i lawpna tawh thu kingen, i lawpna tawh kikhawm, i lawpna tawh la kisa, i lawpna tawh Pasian kibia. Halleluiah. Oh, tua ci kei leng hamsia ka ning, tua ci kei leng mi nong en neu kei te cia launa tawh hi nawn lo. Lungdamna tawh, hehpihna telna tawh. Amen. Tuni inah hih Galati a lian 3 a neu 10 pen ka simsim teh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, mi tampi tak theih loh kala, a awk lam theih loh kala a awk tampi tak kiom. Gamtatna, thukham zuihna tawh dik kisakna a ngah ding a suangte, a sawmte pen hamsiatna ngah hi. Tua maninah hih Lai Siangtho thak hehpihna hunah hamsiatna beita Jesu in puk in. Ahi hang hamsiatna khat om. Tua bekbek pen om. Tua bang om hiam cih leh, Jesu in hong suaktasak khin napi in, tua Jesu suahtakna hehpihna sungah om loin hanciam sawm in, tua in theih loh kala ei hong khih kik in, hakkol hong guan kik ahih manin Paul inah bangci, thukham zuihna tawh dik kisakna ngah sawm in, hanciamte pen, a suangte pen hamsiatna ngah hi, na ci ngiat mawk in. Tua ahih manin tun ka gennopna, kei zong tun ka pianthak zawh a kum 50 bangmah pha ta ahih cianga tampi tak ka tuahkhak thu om, ka muhkhak om. Ahih ciang pawlkhatte a min in hong lo thei kei ning, hong lo leng zong kilawm kei inteh, mi in zong mudah inteh, ahi hang a man hi. En en kei ve, mi pawlkhatte ve, hong pianthak, a pianthak ciang bel hoih, hong lawm mahmah. Pasian a ding kipiakhia zong sem nuam mahmah napi in, hong deih taka hong hanciam lo liang leuleu, mi khempeuh hong hawmthawh mah. Oh, kei bang pastor ka sep kawmkawm mah pawlkhatte hong taitai ve, hong hawmthawh. Siam U Tawng, tun kum thak tung ta hi ta buang, bang hi a i vision? Kum thak a ding i vision bang a, bangci kalsuan sawm? Nong gen thei dia? Khawng ci ei lah, a tua bang la nei mel se lo hi ciang a. Ci zong luanluan zong om sam kei ve aw. Tua hi ve, i pawlpi kisap. Hong ci suk pah gaga lai un ah. Zong la, nei lo takpi ca amau zong la, a ngawm thoi. A nei lo bang phuak tuam ding maw? Ci lai thei lo. Eng ka cite a zan lo cingpi ke zong bel. A mi bel a min tawh bang tawh na gen kha suse ning. Tua bang khawngte pen en pak leng zong pi muh huai phial. Aman vision nei ve. Aman Topa dia na nak sep sawm luai ve. Na kan cem la. Hoih tak ei ci khat dek tak ve. Pahtak huai naw sap napi in hun le ni teng kheng in tun a kum 20, kum 30 bang sawt teh. Tua bang ci gaga te khawng pen koi tung hiam zong kithei nawn lo. La lawhcing lo. Hing lo ci mai dih hia. No suah lo. Kuamah nangawn in amah pawlpi nuam lo. Ci khawng ka muh tampi tak om. Tua tunin hih kong gen teh a mi gensia nuam cih banga kong gen hi lo zaw in cin deihsakna tawh kong gen hi. Na dinna pen hehpihna sungah ding na hiam? Nang zuih zawh le zuih zawh loh tung hanciam sawm na hiam? Ute naute, i zuih zawh man hileh Jesu hong sih kul lo ding hi. Zui zo lo i hih manin a mawh lo pa Jesu in hong sih lawh hi. Tua hong sihlawhna pen nang le kei a ding i thupha ngah nadingin ah kicing taka aman a sepna ahih manin singlamteh tung pan Topa Jesuh in bangci tangko hi ta, a zo zo hi, ci-a tangko ngiat ahi ve. Tua manin tua Jesu hong sepsakna pen Pasian maipha ka ngah nading, Pasian mai-ah midik ka suah nading, mimawhmai ka suah nading, thupha sang ka suah theih nadingin Jesu hong sep, kei tang ding sep hong lohsak pen kicing ta ei, ci-a na up ngiat pen hehpihna sanna hi. Tua pen Pasian lai lungdamna hi. Amen. Hih Jesu hong gupkhiatna thu pen bangci kigen, lungdamna thu i cih mah bang, zuih ding kong kisuansuan in lawn lo, hakkol kiguanguan in lawn lo, suahtakna thu bang, Jesu in loh khin ta. Jesu in loh khin ta, ama tung ka ba, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawpngo ta. Bang hang sawpngo? Jesu in loh khin ta hi ve. Ei sep hi lo. Ei ginat man zong hi lo. Ei hih zawh man zong hi lo. Ei thunget zawh man zong hi sese lo. Ei Lai Siangtho sim zawh man zong hi lo. Ei hua cih man khat zong om lo. Jesu sepsa hang. Amen. Vuk bang hong sawpngo ta. Ci teh, tua la na cih mah bang, tunin Jesu in sem khin ci na up leh nang pen Pasian muhna vuk bang a ngo hi ta na hi ve. Kawkban na om nawn lo, a pak dildel hi ta na hi ve. A ngaih bang hi ta na hi ve. A pahtak huai hi ta na hi ve. Bang hang? Jesu sisan hang. Ei sep hang maw? Hi vetvet lo. Tua manin i labu sunga late pen, gospel late pen maw, ZBC ka i labute pawng na ngaingai leu cin, na sak kikkik leu cin maw, gospel la taktak ahi ve, hehpihna tawh kidim la taktak ahi ve. Amen. Keimah ka muanna a bulpi Jesu si le sianthona hi. A dang thu teng ka um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei. Keimah dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang teng sehnel bang hi. Na phuak phuak, ka dinna, ka kingakna koi ah? Jesu si hanga ka sianthona hi. Jesu si le sianthona. Amen. A dang thu teng ka um ngam kei ci pen, a dang thu ka um ngam kei ci pen, i suihsawhnate, i lungsim hoihnate, mi sangah kiniamkhiat khawng i kisaknate, mi kangah itna nei khawng i kisaknate pen i kingak ngam nading hi lo. Ahi na leh sumpi piakna khawng, i thungetna khawng, i Lai Siangtho sim zawh le sim zawh lo cih khawng, i kikhop zawh le kikhop zawh lo cih khempeuh a dang khempeuh pha lo, Jesu si hang liuleu bek ahi ve. Amen. Amen. Sa lai ni. Keimah ka muanna a bulpi Jesu si le sianthona hi. A dang thu teng ka um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei. Keimah dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang teng sehnel bang hi. Dena ka cih mah bangin i khamtung gamah khanlawhna hong tungin hehpihna gupna kingah cih teh nasia lua kikhang lo zeizai inah. Tua tungtawnah lawpna hong piangin thu zong kingen ngen in, Kha Siangtho khawng zong kibuak kei in, tha kingah kei in, tua ciang Thusuak tuamtuam khawng om in, thusuak neite khawng tuamtuam gen in. Tua tungtawn a kha galkap cih khawng om in a. Khamtung a maw, tangthu pai zan gen leng tawh. Tua tungtawn a theih loh kal a hehpihna, lungdamna pan le maw, khon kong mawhmah in a Jesu sisan ngahna pan a, a tuamtuam sepna bawlnate hong om in, gen den nan Khazih galkap ci in a. Khamtung lamah a kilawm lai mah bang teng pia. Pawlkhat thusuak neite bang pen kha galkap tentan ci khat hong om. Hong paipai in a kheguak khawng a pai khawng, khuakim kot cih khawng, tawmna kiu lam bek tawh pai ding cih khawng. Om in, tuamtuam thu hong ging kei maw. Amah mah pen no, na ban man na 79 lai pawl ahi ve. Hong bang kigen in, tawmna pen hehpihna ngah, gupna kingah kim lai pen zuihna lianpi zong tawh gen in nan. Ho, hih tun gospel pai ding, hih kua le hua khua kikal ah i pai laitakin ah mi tawh i kituak pau lo ding. A pau kha peuhpeuh. Lampi khawng mi khawng kituak, ei, no dam maw khawng kici leng zong a mawh hi ta. Kha thukam a palsat zen ahi ve. Ci khawng om ahi ve. Tua dan khawng zuihna tuamtuam kibulphuh in a maw, kibuai kei in a, i noksiat noppi in a noksiat ngam lo. Ci khawng. Tuamtuam in zuih ding dan a kipan in, hehpihna Jesu sisan a mawhmaina pen kibulphuh lo nawn lo in a, nasia taka pi muhuai zen a mau i zuih zawh dan pen a kha le mah zong tua mah mah kisensangsak pah uh hi. Ute naute, kha sungah sensang senniam cih bang om lo hi. Jesu i up phet a kipan mi dik hi ziau lel hi ve. Amen. A sensang zaw deuh, a senniam zaw deuh cih bang om lo. Jesu sin i vekpi a sen hong kikimsak hi ziau lel. Amen. Tua sung i tel ding thupi mah. Tua ciangah, tua dan teng tawh kipai in a, 79 lai uh ah Tonzang ah gambup CYP a kineih lai bang, tua lamsang kiuang gen san laitak hi in a. Tua le Sia Kham Bawi tawh ko kihou in a, tuni gam ah i dan teng om kei ci le bang ci mawk ding hiam le, ci ka kihou leh, sia pan a, singlamteh le Jesu sisan pan kipial lo ta ei. Theih loh kalin hehpihna pan kipial in, singlamteh le Jesu si a kibulphuh nawn lo dinmun dektak kitung kha mawk ta ei ci Sia Kham Bawi in kei kiang gen ngeungau in a. Tua manin ute naute, gupna pen singlamteh hang bek hi. Jesu sisan hang bek hi. I zuih zawh le zuih zawh loh man ahi lo, telpihna tel ding thupha, Topa'n thupha pia ta hen. Tua mah bangin tuni-in thupha na ngahna, thupha na ngahna, na zuih zawh man hi lo, singlamteh tungah Pasian Tapa hong thuaksakna hang ahi ve. Jesu in a kicing a nang a ding thuak khin ahih man na mawhna mai khin. Amen. Midik hi khin. Amen. Ama liamna hang zong dam thei hi ta. Ama zawngkalna hang zong hau thei hi ta. Kha Siangtho zong a dena Lai Siangtho Galati sungah gen khin. Tua Jesu i upna hangah a biang thupha sang hi ta. Kha Siangtho zong a tang thei hi ta. Thupha khempeuh pen singlamteh tungah Jesu in hong piak ahi ve. Jesu na san ciang tua hehpihna sung a na khempeuh a bukim a hong kipia ahi ve. Amen. Tua mi kingak nading pen laphuakpa cih mah bang Jesu si tung bek a kingak ding kisam hi. Jesu sepna tung bek a kingak ding. Halleluiah. Halleluiah. Ka neu lai-ah ka pianthak cil a Lai Siangtho mun khat ka sim ciang ka tel theih phat lo khat gen leng. Tun tel ta ka ciang gen leng. Lungdamna Johan lian 15na Topa Jesu in ci hi ve. Keimah in a hiang na hi uh hi. Kei tungah kinga un. Gah tampi na gah ding uh hi. A gui in, sorry, a hiang in a gui tungah, a gui tawh kipeh kei leh ama thu in a gah tawm theih loh mah bangin note in kei tawh nong kipeh kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi, a ci na. Kei ahi a gui Jesu tung kipeh un. No a hiangte gah pha mahmah ding hi uh teh. Kei tawh na kipeh kei leh bangmah ngah kei un a cih pen, Johan a lian 15 a cih thu hi. Tua pen ka tel theih phat mel lo thu khat na hi in ah, ni khat ni a Kha Siangtho in hong tel gen mahmah in ka hilh, ka theih khat hi. Koici theih kei hiam? Tua leh Jesu tawh kipeh a cih pen bang, Jesu tawh kizopna taktak cih pen bang, Jesu in singlamteh tungah kei a dingin a sepna khempeuh kicing ta ei ci-a na upngamna pen Jesu tawh na kipehna. Ka mawhmai nadingin Jesu in sem khin. A si kei a ding kitawng kicing tawntung khin. Ka dam nadingin Jesu liam nangin a dam hi ta ing. Ka hauh nadingin Jesu in zawngkhalna nangawn thuak khin. A guaktang nangawn na kikhai khin. Tunin keimah damsuan mung pen ka pil man, ka cim man, ka siam man a hau ding hi lo. Jesu in ka zawnna teng pua khin. Mawhna i gu ahi zawnna ngauna ka Topa in hong lohsak khin ahih manin, Jesu hangin kei mihau thei ta ing. Jesu hangin kei a dam thei ta ing. Jesu hangin mi mawhmai ta ing. Jesu hangin a lawhcing ding ta ing ci-a a na khempeuh ah Jesu singlamteh tungah hong sepsaksa tungah i kingak ngiungeuna pen Jesu guipi tawh i kipehna hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ding hiam? Halleluiah. Tua tawh i kipelh loh ding thupi penpen hi. Ute naute, theih loh kalin a kei dong hi nge. Hehpihna hong gupna ngah napi in mi pen nakpi taka hanciamna sungah a lutpipa sungah kei dong pa hi nge. Kei dong la hanciam kisam hi. A yang khat vei teh ka hanciam kawmkawm a ka hih zawh loh lam ka khit teh ka lungkia kei. Zingsang nai 4 tho ding, thu ngen ding. Kuang sawl zong lo. Jesu in zong nai 4 na tho in mong ci tuan vet lo. Hong ci ngei na le no. Nai 4 a thawh ding pen kei le kei ka kicih tawm. Zong tawlpi khat bel tho zo kei sam ing e. A tawptawp lam tho zo pai sawl nawn. Tua bang te thuak tektek lai. Ai na tua i tawlzawl ei le ei kicih tawm, ai na i tawlzawl te ei le ei lungkia kei. Ka tawh sunsun te zong i musuak pia tho ka cia ngen nemnam kei sam. A ngen lo hi peuhmah lo, ngen kei. A yang thu ngen ngen ka sak leh theih lo kal kong a mang sansan kong. Theih lo kal kong a mang sansan in, mang san mawkmawk lo. I ci tui bang na le kol na na kai kei. I kan lo a bang ci lamlam, ginna kei tak i lamlam. A kua theih lo kal a ei le kitum vanvan zen a kimawhsak. Ginna kisa lo lua e. No na tua ci ngei dih hiam thei keng ina. Ka hanciamna pen ka hih zawh loh teh kua theih lo kal a kei le kei kihawmthawh luan. Tua i kihawmthawhna le i kimawhsakna in i lungsim hong neusak e. Jesu i hong itna hanga, i mawhmaina hanga i lungdamna mangta, i zuih zawh lohna bek mitsuan zaw tai ve. I cin loh lam bek mitsuan zaw tai cianga i lungsim sungah suahtakna om thei lo e. A kua hawmthawh lo, a mi hawmthawh zong gen nai kei ni, ei le ei kihawmthawh zong a na penpen. Amen na ci uh hia? I zite hong hawmthawh ko pen mai nai lai. Ei le ei gen theih lo kal a i kihawmthawhna pen na luai ven. Tuni in ute naute, Jesu in tua i kihawmthawhna khempeuh a pua khin ahih lam a tel ngiat ding Topa'n thupha hong pia. Jesu in lo khin ahih lam a tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Zingsang nai 4 na thawh zawh ciang bek a hong it Topa hi lo hi. Halleluiah. Hih thu ka tel teh suakta e. Ka nget zawh le la pha. Ka nget zawh kei le la kei le kei kihen nawn lo. Ci-in om deuh tawh i gen teh mi thadah dia a hanthawn zong hi tuan lo. A thadah a, a thanuam a i kihanthawn, i kihanthawn suk i hanthawn tho pial a thadah ngei mah kithadah hi le lai ve. Amen. Amen. Tua ka tei bang hi teh mi kong a mawh nading kong a hanthawn nawn hi teh kong mawk ci. U lo. Ken hanthawn teh kei leng nang mawh luan teh ci kai teh ve. Halleluiah. Sia Than Sei in hong gen ngei khat. Mizo gam a Pasian mizat mahmah Pu Lal Cung Nung ci khat ci ve aw. A pa pen Pasian zang kha mi mahmah ci. Tua leh amah pen lawhcing mahmah ci Mizo gam ah. Lawhcing lua ahih ciang a, ai mi pawlkhat ten haza ahih ciang a, amah pen kikhia khia dan. A kikhiatna a lai dal pen hizah bangsa a ci zen maw, amah mai kilak. No Pu Cung, nang hong kikhiatna hih teng a lai dal hizah bangsa ei cia. A gen leh tua sia pan, aw tua lai dal tong khiakhiate ka lawmte ahi ve ci. A bang hang maw bang na ci nop nai mah. Amau ka ginat lohna teng hong khiat ngeingai. Kei zong nisim a kei le keimah kikhiakhia hi beng ci sa. Man na zau na. Amen. A mi khiat kul lopi ei le zong kikhia den hi ve. A tuni ka lungdam a kikhiat khiat kul na lo. Jesu in lo khin ta. Jesu in sem khin ta. Jesu in maisak khin ta. Jesu si in nisuahna le nithumna gamlatsa in eite mawhna tawh kigamlatsak khin ta. Topan amau mawhna le ginat lohnate ka ciamteh nawn kei ding hi, a cih sungah eite kihel ta. Khut bengin lungdam i Topa pahtawi ding hi hang, ute naute. Tua min i mitsuan ding pen i mawhna, i thanemna, i cin lohna khong mitsuan suan ding lo in Jesu in lo khin ta. Cih pen i mitsuan ding hi zaw hi ve. Jesu in hong mai khinsak khin ta cih i mitsuan ding ahi ve. Jesu in kei bangin hong sang ta. Jesu in kei bangin a midik in hong sang ta. A mi siangtho in hong pom ta. Jesu it hi mawk lo ka hiam? Ci-a tua mitsuan a Topa tawh nuam a sa ding le a suakta ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Tua mah tuni-in ah ka nuntakna sungah ka et et khat a, ka pianthak cil lai khawng a piangthak lawp ka sak mahmahte, tuni-in lawhcing lo tektek, keu tektek ka muh tampi takte koi ah om kha uh hiam cih leh, tua Jesu sisan tung kiangah bilbel nawn lo in, amau kudah in mi khawng hanthawnhthawn in, mi zuih ding khawng khawng sawlsawl in, mi khawng taitai in, Jesu si a mawh mai la na suahtakna a bulphuh vanvan nawn lote pen piangthak nawn kei zong ci tuan keng. Lepcia pa le pai le zong pa ken zong ci tuan sam keng. Vantung gam ah zong lut sen nawn kei unte zong ci tuan keng. A lut zong lut kha unte, a um khin uh ahite, ahi zong a leitung nuntakna uh ah keu ngiat uh hi. Lawhcing lo hi. Dam lo lai, zawngkhal lai, zawng lai, cimawh lai. A pawlpite zong etsak ka cihte kua zong na za dah tuan kei la. Kei tuate pawlpite pen khangto lo, keu ngiat, a mite zong tha ngah lo, hing lo hi. Tua bang ka siapi tampi tak Pasian nasem tampi tak om sa hi. A min gen ning ci lo gen thei hi a, kei hiah mi min gen ding om hi keng. A upna paipih i tel ding gen hi ve keng. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah koi takah nuntakna om a, Jesu hong piak suahtakna, lungdamna thu bekah nuntakna om hi. Tua sung bekah Kha Siangtho in tawlbual ahi ve. Tua sung bekah singlamteh tungah sihlawh dongah hong itpa lungdam hi ve aw. Amen. Ken ka sepna pen tua ding mah hi ei, ka tapa Mungtawng hong cici tua kibang sa ka ve Topa. Halleluiah. Na gengen o. Mi nung lang pan hong hi mah na gengen o. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ka tangko ding le ka gen ding, kei bek lo no zong i tangko ding le i gen ding pen Jesu in nang it hi. Jesu in na mawhna hong maisak hi. Jesu sisan muang in. Jesu hong sapsaksa muang in. Na zuih zawh le zuih zawh lo tung kinga ken. Aman a vekin sem khin hi. Na dam nading aman sem khin hi. Na auh nading aman sem khin hi. Na mawhmai nading sem khin hi. Pasian maipha na ngah nading aman sem khin hi. Tua pen tangko ko hi. Tua koko leng mi zong suakta zaw. Tua ciang a lulua maw, ei zong i ci khawng dam. A lulua ei khawng kinosuah ahi ve. Amen. Amen. Tun no kei bang nong muh ciang nosuah nong sa uh hia? Seng. Na muh dan hong gen dih ve uh a. Tangval mel a. Ka zang lo pen ni. Amen. Tun kei kum 70 a pha dih ta hi. Ute naute, lungdamna thu i cih pen tua hi ve. Jesu in kisuanna khempeuh. Tua hi men, tun sin sung kisuang nawn lo, thukham mai ah ka siang ta. Aman hong siangsak khin zo, thukham kalhna cin khin ta. Ci hi maw, Jesu hong sepsakna i muan teh, sin sungah bangci kisuang nawn lo. Hua ka khial kha ve. A hua ka pau khial kha ve. A hua ka ngaihsun khial kha ve. Ei le ei kifocus a kimitsuana kisuang suak in a lo. A vekpi in Jesu in sep khin. Amen. Tun sin sung kisuang nawn lo, thukham mai ah ka siang, thukham mai ah siang tang ci. Tua en a zui zo ia, zui zo keng. Tel bang kisuang lo. Ka Topan zui khin. Ka Topan lo khin. Hua pen e le, mi a za ken ci khong na zui zo ia. Zui zo keng khial pahpah ing. Kei kisuang keng. Jesu in lo khin hi. Ai dia le. Ai dia le. Amen. Thukham tawh a banban kisit leh, i on om mek lo, om bek ong khol lo. Ai hang, kisuang nawn lo, bang kisuang lo. Jesu in lo khin ta. Halleluiah. Thukham mai, tun sin sung kisuang nawn lo. Thukham mai ah ka siang ta. Aman hong siak. Thukham kalhna cin khin ta. Thukham hong kalh khempeuh bangci, Jesu in cin khin ta. Sa sa un, sa sa kik kik un, mawh neite sun ngai hi. Hih thu tel tangko un. Mawh neite Jesu in ngai hi. Amen. Nang mawh nei na hi hang, Jesu in hong ngai hi vaw. Jesu in hong it hi vaw. Jesu in hong maisak hi vaw. Jesu in hong diksak hi vaw. Jesu in hong sang hi vaw. Ci-a i tangkoko ding i tavuan ahi ve. Halleluiah. Amen. Aw, a mawh neite kong thu va khenkhen ding, tuate tawh va buaibuai ding ci hi nawn lo. Bailawk hong va suaisuai ding ci hi nawn lo. Bawlkhiakhia ding ci zong hi nawn lo. Mawh ta se leh a maisak Jesu. Khial ta se leh a sang veve Jesu. Phengphi ta se leh a it teitei Jesu. Amen. I pawlpi deihdan hong zui zo ta kei se leh Jesu in telsiam veve. Mawh neite Jesu in ngai hi, hong pai un, hong damsak ding. Na muangin a thutak hi. A sia bel pen zong sang ding. Mawh neite Jesu in ngai hi, sa sa un, sa kik kik un. Mawh neite Jesu in ngai hi. Hih thu tel tak tangko un. Mawh neite Jesu in ngai hi. Amen. Tua hi men tuni-ah sawltak Paul in hih thu pen tel mahmah ahih ciangin a it mahmah Galilee mite tua lampi pana na pial kha mawk ta uh ahih cianga kong gen lungdamna thu lo ngal a dang lungdamna thu hong gen om leh vantungmi a i pial zong hamsiatna thuak ta hen. Amen. A kei mahmah nangawn in hih thu lo a dang kong gen leh hamsiatna thuak. Khauh mahmah lawmpa pen hoi vet lo. Theih lo kala maw i kidop kei leh mi pen kihoi thei ve. Theih lo kala gamtatna kisuang, gamtatna hoih kong ultungsak zaw ta. Jesu ultungsak nawn lo. I ultunsak ding pen Jesu sepsa. Jesu sepsaksa ultungsak ding. Tua thu mah gengen ding. Amen. Tua thu a tel la phuak pan mah ci. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo in. Jesu hoihna, Jesu hong sepsakna mah gengen ding. Tuninah kei nuntakna hehpihna thu gengen ka cia kuamah peuh khat vei Sia Mung tawng ding zel le hehpihna thu mah hi peuh lo dia. Hong ci un. Hong cite mah in zong ngai veve uh ahi ve. Hong kikhawmkhawm veve mah suakta veve uh ahi ve. Tomna tun bel hong ci kek tuak um takin vak khong ka bai ka pawlpi mi tampi ta. Siapa na gengen ciang khat veivei cimtak huai dektak phial napi in ka ngaingai teh tun hehpihna ka tel taktak teh ka vanzang. Hong ci san veve. Thu zang zong gen nai kei ni, midang zong ci, pawlpi mi mawngmawng zong ci nai kei. Tu nipi zawh ni thum ni ko Zoom meeting ah, siate meeting ah ken tua bang dan mah hehpihna thu gengen cia. Siama Cia Li, nang tawmkhat na muhna gen sin ka cia. Cia Li in, Siama Cia Li in thu gen e, gen dih diam cia. Siapa ni hehpihna a gengen la kei zong la nial ngam lo in la teltak lo in la hi zo diai maw ka cihcih le. Siapa in la khiam vel lo in gen teitei ai ciang a ci. Tun ka telta ciah mah na suakta hi ve. Khat vei teuh ten deuh hih hehpihna pen ol mahmah tawh kibang ne a baihsa hi napi in telhak penpen mah telhak. Dawimangpa in hong ping pah vei ziau lel ahi ve. Hong koici ping pah vei. Mite pen gamtatna hoih khawng kihilh leng minsan nuam zaw sop. A khawn kong a mawhmaina kihilh min hi bel hi bel mawhna lai se ni ci dan khat a. Hih bang khamtung pawlpi pawlkhatte pen pawlpi ute mite in hong ngai in hong sam in thugen diang deih in a siate in deih lo. Bang deih lo. Sia Mung tawng pai le hehpihna hong guang gen luan ci lampial kha ni ci. Hong ci cite kong tun om nawn lo lai vai ve. Bita hehpihna min telta le telta kei le min mawhmaina thu hong telpih te ka gengen ding hi. Ka sasa ding hi. Jesu ngitna lungngat banga ka gen ding a dang om lo. Halleluiah. Amen. Kei zong tua ka tel ma in bel zihna thu khawng, khukdin thunget ciang bang khukdin bang bel citak lua kisa a tangdin giugeu pawl bek kai ve. Khukdin tang giu. Zangkong biakinn bangah a tangdin nei lua a kun nga phek tung khawng a khut tawh kingam ve. Tua ci thadah vai lua, thadah vai lua. Tangdin, tangdin, khukdin, tang, ding sinzen, ding sinzen. Cia kikhauhsak mahmah phangphang kai ve. Tua le ka pawlpi sunga papi khat in ko ka siapa uh pen maw nasia mahmah mawk ai ve. Khukdin mawkmawk zong deih lo. Tangdin sinzen a thunget bek deih cin. Hong gen ciang bang kei bang kei le kei bang thupi kisa luatluat dep kai ve. Pahtakna ngah kisa. A yang tua khawng pen hi nawn lo. Na tangdin zo a, na tangdin zo a, tawm na lupsa na ngen phial zongin Pasian in a lung, na lungsim takpi tawh ama kiang kiko na hih nak leh a za Topa hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua thu khawng ka tel ma pen, mi pen kei lamet dan khat ahi lote pen en neu pah lian. Kei san ciang a mi lote pen a mu neu pah kai ve. A tun hehpihna ka telteh mi pen mu neu na ding om lo. Mi pen i dan khat tek hi ziau. Hong zat theih dan zong a tuam tek khat hi ziau. Hi nimnem ta leh Pasian itna mah in na na khap a peuh leh a hoihhoihna khat om sa kai ve. Amen. Tua ahih manin ah tunin hehpihna tel leng kisuakta. Mi tawh i kizop dan zong nuam. Nidang khawng pen mi pen mawhna khawng ka maisak ding haksa sa mah kei, kei zong khat ve. Nan tun ka maisak ding pen ol mahmah ta, bai mah, ol tai lo, bai mahmah ta. Kei zong a mawhpi mah hong maisak ahih leh amah zong a maisak hi mawk lo hiam? Kei zong a mawhpi mah Jesu siangin midik hong tangsak ahih leh ken a thanemna bangbang ka mu zongin Pasian muhna Jesu siangin amah zong midik mah hi lo hiam? Pasian in a dikna tawh a san hi lo hiam? Ka telteh mi kong mawhsak vanvan ni kong nei nawn mel lo kai ve. Tua pen zong ka suahtakna lianpi pah hi ve. Halleluiah. Amen. Ei hong maisak a, ei hong diksak pan midang zong bang hang ngai lo tuan ding, maisak lo tuan ding. Amen. Amen. Tua ahih manin hih thuman thutakte a tel ngiat ding Topa'n thupha hong pia. Tua ahih manin tuni hih Galati sungah thukham gamtatna tawh Pasian mai a zon sawmte pen hamsiatna ngah hi. Ci mawk in tuni-a tuate zong nawn kei ni. Tua nusia ta ni. Jesu singlamteh ang kei maipha ngah hi ta ing. Mi mawhmah hi ta ing. Midik hi ta ing. A bukim hang kizang hi ta hi. Ci pen tel citak a tel a, a tawldam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Thupha ngah ngiat ding ta ing. Kitel citak kitel kai ve. Kitel citak kitel. Van thupha ngah ning, lei thupha ngah ning. Memse, Jesu ang a Pasian maipha ngah pa hi ta ing. Ka tel a kipan maw, ka van la zang. Pasian thu ka gen dan zong khamuang taka gen ngam. Nidang a pen hih hehpihna ka tel ma pen Pasian thu ka gen ding le, kei kudai ne le, tua ka gen ding thu pen ka zui zo maw, cih dan khawng kisitsit phot e. A zui zo lo pipi kei mi mang, mi hanthawn ding, kei lawm ding kai maw. Hih ka mai-a tu dimdemte sang zong kei a gina zo lo zaw hi veng e, cih dan khawng kei ngaihsun kisuanna tawh kidim e. Ai tute, kei pen kei bangbangin Topa'n hong sang ta hi. Pasian mai midik hing, a mi siangtho hing. Ci pen tel kei ciang a ka van zang ta. Khamuanna bukim tawh gen ngam ta. Amen. Hangsanna ka sungah om ta. Jesu in a vekpi in sem khin a man ci, ka tel citak ka tel teh thupha ngah pa ka hih lam pen kitel lua. Maipha ngah pa ka hih lam pen kitel lua. Pasian muhna kei pen mi siangtho hi ka hih lam tel lo ta ka hih ciang a ka lungdam lua e. Tua tungtawn a pen bangci ka Pasian nasepna hong gah suah zaw lai, lawhcing zaw lai. Amen. Kha thupha ka san banah leitung thupha zong tam zaw lai. Amen. Thupha i cih pen Pasian a baihsa, a nak i bang kicing ziahziah koihsak sa hi lel in hong luang ziahziah hi ta mai hi ve. Amen. Tua hi maw ute naute, hih ka tel thupha, thuman thutak, hehpihna, sawltak Paul a lai khakte, note zong tel a, thangah a, suakta a, vanzang taka, tawldam taka a mapai daupaite na suah ding uh hong deihsak ing. Kha Siangtho in na kha mit hong honsak ngiat hen la. Amen. Nang hihzawhna, hihzawh lohna suang nawn ken la, Jesu in hih khin ahih manin. Tua tung kiangah liuleu lecin Pasian maipha sun tawh zan tawh a tawntung a, ni khat a nai 24 maipha ngah hi tawntung ta hi teh. Amen. Jesu hangin maipha ngah hi tang ci sin aw leh. Kei hihzawh, hihzawh lo hi kei. Jesu hangin ka mawhna a bukimin mai ta. Midik hi ta, mi siangtho hi ta ing. Thupha ngah hi ta ing. Mi cidam hi ta ing. Mi khansau ding hi ta ing. Mi hau ding, mi daupai ding, mi lawhcing ding a kei hong kisam hi. Amen. Hurabasa. Vekpi in dingto ni a guai.